ومن ذلك تكبيرة الإحرام. Оцу гӀалаташах ду-кх хьалхара такбир, ламаз дӀадоьхкуш деш долу, букъ нисбина а боцуш, я нийса дӀахӀоьттина а воцуш. Цхьаболчу наха до иштта. Шаьш маьждиге чоьхьа бевлчи, имам рукуӀе вангичи, сихха лой, цунна тӀекхача лууш хуьлу уьш. Цхьаболчара царех вогӀуш лаьтташехь до такбир, шен букъ сецаш болчу хенахь. Иштта долу такбир нийса дац. ТӀаккха ламаз нийса хуьлуш дац цуьнан. Дуьххьарле такбир дар тӀехь ду нийса дӀахӀоьттина а волуш, букъ нисбина а болуш. Нахана юкъахь бу шаьш ламаз деш цхьанне кепара иза паргӀатдарна тӀехь бовзуш боцуш, хьала охьатаьӀнехь сацалуьйш йолу меттигаш лар ца еш. Уьш бу-кх шайн ламазашкахь зӀок ечу тӀегах тера. Ламазехь паргӀат ца хиларо, сацавешахь ца сацаро ламаз нийса ца хуьлуьйту. Оцу стага и ламаз дина доцуш санна. Хьадисехь ма-дарра: «Юхаверза, юхаде хьайн ламаз, баккъала ахь динарг ламаз ма дацара». Цхьаболчу наха дуьххьарлера такбир ша могӀанехь цхьаъ хӀоьттина волуш до. Хьалха могӀарехь болчарна тӀехьа дӀахӀутту иза. Цхьа а вац цунна юххехь лаьтташ. Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла: «Ламаз хир дац магӀарна тӀехьа дӀа а хӀоьттина динчун». Делахь иштта хотта везаш хьал далахь, цхьа а вацахь цуьнца могӀа боло хотта, шен ламаз тӀехдаларна кхоьру иза, тӀаккха мегар ду цуьнан ша хӀоьттина ламаз дан, и цуьнан нийса а хир ду. Цхьаболу нах имамал хьалха бовлу, и мегаш дац цунна, къа хир ду цунна иштта дарна. Имамо «Амин» алале, «Амин» олуш болчара йоккха хин йолу ял дӀайохуьйту. ХӀунда аьлча «Амин» олуш волчун маликашийн «Амин» цхьаьна нислахь, цара имаме цхьаьна олуш долу. ДӀадаханчу къинош гечдина цунна. Цхьаболчу наха шаьш ламазашкахь лаьттачу хенахь шариӀатехь деша ма-деззара ца доьшу. Церан багош къевлина хуьлу, мотт меттах а ца боккху цара. Багара хӀаваъ ара а ца долу церан доьшучу хенахь арадаларе терра. Иза дешар ца хуьлу тӀаккха. Уьш ойланаш ю. Фатихьат доьшуш хилла иза я кхидерг. Иштта цхьаболчу наха рукуӀехь букъ нис ца бо. Аххалла до цара и. ХьалтаьӀарний, охьатаьӀарний юккъехь хуьлу церан букъ. Цхьаболчу наха сужуд ца до дегӀан ворхӀ меже тӀетевжина а болуш. Царна юкъехь шайн когаш хьалаоьцуш берш а бу. Цхьа ког вукху когана тӀебуьллуш берш а бу. Иштта цхьаболчу нахана юккъехь бу-кх шайн куьйгаш лаьтта охьайохкуш, жӀаьлех терра. Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ца магадора ламаза тӀехь куьйгаш лаьтта охьаяхка. Хьалайна дӀасаяхийтина хуьлура цуьнан уьш, пхьарс кӀелара кӀайла гуш. АгӀонаш тӀера гена яккхара цо шен ши гола. Амма жамаӀатца ламаз деш велахь, шен ши гола дӀаса ма йогӀуьйтийла цо, юххехь волчун новкъарло ца ярхьама. Иштта хьалаайа езаш ю сужудехь шен ши гола. Цхьаболу нах ламаза тӀехь лаьттачу хенахь пенах я богӀамах дӀатевжина хуьлу. И богӀам я пен дӀабаьккхича, и ламаз деш верг охьавожар волуш. Иштта ламаз деш волчун и ламаз нийса хир дац, хӀунда аьлча иза хӀотта ма-веззара дӀахӀоьттина воцу дера. Цхьаболчу наха шайн мара лаьтта охьа ца буьллу сужуд дечу хенахь. Лаьттара хьалайина латтабо цара иза. Иштта цхьаберш царна юккъера шайн дагаца тӀаьхьа ца бовзу ламаза тӀехь Къуръан дешарна я Дела хьахорна. Иштта волчу стеган дог цхьаьнхьа ду, мотт вукхунхьа бу. Ламаза тӀехь хьайн дагца а, хьажарца а дӀаса ма хьежа кхидолчу хӀуманашка. Ламаза тӀехь ойла кхечунна тӀе яхар, АллахӀана тӀе яхар доцуш, хьуна хуьлуш болу мел кӀеззиг хуьлу хьуна цу ламазах. Делах кхеран новкъарло йо хьуна цу чохь. Лекха хин волчу АллахӀе доьху вай, Цо вайна Ӏамадар пайдехь хиндерг, Цо вайна Ӏамийнарг вайна дика хилийтар, Цо вайна динехь кхетам балар, Цуьнга доьху вай, Цо вайна элчан суннат тӀехь дазар далар, Цо вайн Ӏамалш къобалъяр, вайн къиношна гечдар. Делера салам-маршалла хила элчанна, цуьнан доьзална, цуьнан асхьабашна.